Timor-Leste lansa Asosiasaun Turizmu Relijioza Timor-Leste, ATRTL, iha ámbitu komemorasaun vizita Amu Papa São João Paulo II mai Timor-Leste ba dala 32. Serimónia inaugurasaun Asosiasaun Turizmu Relijioza Timor-Leste realiza iha Salaun Katedrál Vila Verde, Dili, tersa-feira semana ne'e. Asosiasaun ne'e harii husi líder relijiaun lima, mai husi relijiaun katólika, musulmanu, hindu, protestante no relijiaun Konfutse. Prezidente Asosiasaun Turizmu Relijioza Timor-Leste, Padre Angelo Salsinha hateten, asosiasaun ne'e harii tinan rua liubá, hetan apoiu husi arsebispu hamutuk ho relijiaun sira seluk. Asosiasaun ne'e hahú kedas inisia ho tinan rua liubá, ne'ebé hetan konfiansa husi amu arsebispu, Dom Virgílio do Carmo Silva, ne'ebé hamutuk ho relijiaun sira seluk, ita buka relijiaun sira Hindu, Protestante, Konghucu, Musulmanu, relijiaun lima mak kompostu ida-ne'e. Fó-foun ita ko'alia hamutuk kona-ba oinsá maka ita haree ita-nia sítiu sira, Timor nakonu sítius relijiozus. Liuliu iha ita-nia dioseze tolu ne'e, dioseze Dili ho Baucau, ho barak liu dioseze Maliana. Depois mak ita haree agora buat sira-ne'e oinsá mak bele harii asosiasaun ida para bele oinsá maka tau buat sira-ne'e iha fatin. Buat sira ne'ebé mak be profanu, profanu, buat ne'ebé sagradu, sagradu, semi-profanu, semi-profanu. Tau buat hotu-hotu iha fatin atu buat sira-ne'e utiliza tuir ninia funsaun, tuir ninia dalan, ba edukasaun mós ba ema ninia bem komún, buat sira-ne'e. Entaun, hosi ne'e mak ita estabelese harii nosa asosiasaun. I asosiasaun ne'e, além de ita reza, halo asaun karitativa, i aban-bainrua kuandu estabelese ona, ita mós hamutuk ho parseria governu, USAID, ita-nia governu liuliu ministériu relevante, mak turizmu, sosiedade sivíl, para oinsá mak halo parseria dezenvolve hanesan Ramelau, hanesan Cristo Rei, hanesan iha Fatubesi, hanesan iha Oekusi, no fatin sira seluk Matebian, fatin hirak ne'e, oinsá mak dezenvolve sítiu sira-ne'e ho didi'ak. Lema husi Asosiasaun Turizmu Relijioza ne'e mak fuan, ne'ebé signifika fiar mak povu nia moris. Ami-nia esperansa, Asosiasaun Turizmu Relijiozu ne'e mak buat ida mai husi lema ami-nian, maka lema fuan. Entaun fuan ne'e mai husi liafuan ida katak primeiru F ne'e fiar, faith. Fiar ne'e ita la komersializa. Fiar ne'e opsaun vida moris povu ninian, identidade povu ninian. Ho nia liberdade, ho nia konsiénsia. Ida-ne'e opsaun ba vida ba moris. Entaun fiar ita la komersializa. Entaun ho asosiasaun ne'e oinsá maka kada relijiaun ida, relijiaun sira hotu-hotu, oinsá mak vivénsia da fé. Ema ne'e ho ninia konviksaun, i ema ne'e haklean ninia fiar, i kualidade fiar moris nu'udar ema Maromak ninian. Entaun, fiar ne'e tenke lori ema ba ida-ne'e. I fiar ne'e lori ema ba unidade. Serimónia lansamentu Asosiasaun Relijioza Turizmu Timor-Leste hetan apoiu husi Ajénsia Internasionál USAID iha Timor-Leste. Reportajen Antoninus Malai, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post. Kompromete-se.